Ajaw, tsy ndraiky hoe kilelanao taloha izy. La devila mbany bidintsika iny. Hitako be vola hoe handreky volagna amin'ny fandriagna ty. Soko izy hoe agnambo vola jiaby. Lamba fa tsy vola lambany tamina. Sora nivoatra mare koa izy ty. Oh no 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 no. Raiven, ita anong chick saya. Left na cara oh yeah. Mievitranao kung nisaraka aminao za ouvidinao faty. Sary nampiegny son sumidy kaminay falegnanao aminay. Hitako fonao mivolto mijeranay. Nahita fiainagnanaka nanonga mezo mba mitongava say fonao tsy zagnahary. Anao koa tsy normal mandeha l'hôpitaly. Ke docteur magnano analyse koa tsy ampanao ka ia pasteur magnadoso te volaminao nisaraka aminao zaho nafaka lakigny zagnahary nagname riziky amizao za milamindaminy mandeha namanao analyse anao mitadiava docteur mandeha l'hôpitaly anao mandeha namanao analyse anao ko marary jerinao mitadiava dokotera ko misy devoly mikaya pastera. Itak anong chick saya sanda yeko kalori na ka no left na ka go to phone si mesa singa moza. Itak anong chick saya sanda yeko kalori na ka no left na ka go my life got blending everything no good normal mandiya na l'hôpitaly. Ke docteur mga analyse ko siya pono kaya pasteur mga tuste volaminao nisaraka aminao zaho nafaka lakigny zagnahary nagname riziki amizao za milamindaminy mandeha namanao analyse anao mitadiava docteur mandeha l'hôpitaly anao mandeha namanao analyse anao ko marary jerinao mitadiava dokotera ko misy devoly mikaya mandeha namanao analyse anao mitadiava docteur mandeha l'hôpitaly anao mandeha namanao analyse anao ko marary jerinao mitadiava dokotera ko misy devoly mikaya pastera. Laming afaka laging tamno sana way no fam laming afaka laging tamno fena ko mi jomi laming afaka laging tamno fisarap tamno vou mekane nazare no absence ni normali. Rives on the beats.